Tedbirler aslında daha evel belgilendi, faqat bazı organizasyon meseleler var. Birinci meselelerden bu koronavirus meselesi, o bizge biraz engel ola, faqat daha evel planlaştırdığımız kibi Kiyevde ve Ukrainanıñ bir çoq yerlerde, bir çoq şeerlerde tedbirler keçirilecek. Er zamanki kibi ve keçken sene kibi esas böyle bir merasim bu bayrağın alıp varuvı olacaq Hreşçatik soqaqta, ondan soñra meydan meydanda, Meydan meydanında, Bağımsızlıq meydanında miting ötkerilecek ve anda planlaştırdığımız kibi çizmeler, böyle bir resim konkursı yapılacaq, çıqışlar ve ufacıq bir kontsert. Faqat kene de aytqanım kibi, koronavirustan dolayı belki bu planlaştırdığımız tedbirler lâğu olacaq ve Yani lâğu da etile bile. Onı köz ögünde tutamız, çünki er zamanki kibi soñ vaqıtlarda bunlar lâğu etilebilir. Faqat şimdilik böyle köremiz. Ayrıca bu sene Ukrainanıñ bir çoq şeerlerde, emen-emen bütün vilâyetlerde, bütün oblastlarda böyle bir tedbir yapılacaq, qırımtatar bayrağı devlet binalarda yükseltilecek, yani köterilecek. Bu obladministratsiya, meriya, çeşitli böyle devlet binalar, anda bunı yapmağa tırışacaqmız. Ayrıca ayın 26-sında saat Ayrıca, ayın 26-sında saat 10 yarımda saba qırımtatar bayrağı Ukraina Tış işleri nazirliginde köterilecek ve bunı aynı şekilde Ukraina elçiliklerde bekleymiz, bir çoq memleketlerde, başqa memleketlerde. Onlar da böyle bir tadbirni yapmağa tırışacaqlar. Nasıl memleketlerde? Emen-emen er kesge başvuru yapıldı ve bayraqlar Amma siz verildi. biledirsiniz, ekseriyetnen angi devletler qol Avropa tutacağını. ülkeleri, Kanada, Türkiye, anda böyle bir merasim beklenile, yani yapılacaq dep ümüt etemiz.